estoke vasina vírus raiva iha munisípiu Ermera mamuk. Estoke vasina vírus raiva iha Sentru Saúde Munisípiu Ermera daudaun ne'e mamuk, maski kazu raiva iha Munisípiu Ermera sei kontinua iha hela. Diretór Sentru Saúde rekoñese estoke vasina raiva atu halo prevensaun ne'e mamuk, tanba iha Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku mós estoke mamuk. Diretór ne'e hateten relasiona ho kazu raiva iha Munisípiu Ermera, parte veterinária sira hahú halo ona vasina ba área afetadu sira, nune'e evita kazu raiva iha Munisípiu Ermera. Ema ne'e importante loos. Tanba ne'e mak atu dehan de'it katak agora daudaun ne'e ami-nia estoke vasina ba baar ne'e laiha ona. Maibé ba riik ne'e ami sei iha 40. Ami sei iha 40 para bele halo atendimentu ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak asu tata ho grau 2 ou grau 3. Ida ba prevensaun ne'e sementara ami stock out. Maibé la'ós stock out iha ami de'it, maibé stock out mós iha INFM. Asin, asaun importante ida mak katak agora veterináriu sira iha Munisípiu Ermera hahú ona vasina ita-nia asu sira hamutuk 390. Liuliu ba área afetadu sira, hanesan ita-boot sira hatene, média sira fó sai ona. Liuliu ba iha Matata, Hatuletan, no mós Fatuqueiro. Ida-ne'e mak agora daudaun ita halo hela. Ao mesmo tempo, bele mós ba fatin sira seluk. Atu hatene katak pozitivu raiva ne'e foin, ita foin identifika asu, maibé ita nafatin halo ba vasina kuandu ita identifika ona katak sira asu tata ho grau 2, 3. Aleinde ne'e, Vise-Ministru Asuntu Fortalesimentu, José dos Reis Magno hateten, atu prevene kazu vírus raiva, Ministériu Saúde servisu hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál no Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta hasai sirkulár atu asu sira tenke hetan vasina hotu. Sirkulár ida sai para atu sé mak iha asu, la'ós asu de'it, asu, busa, lekirauk sira, sé mak hakiak asu, hakiak busa, hakiak lekirauk, tenke sulan ou kesi para atu nune'e sira labele abandonadu, la tun sa'e, tun sa'e hela de'it tanba ne'e sira-ne'e animál doméstiku iha uma. Ne'ebé ita na'in mak tenke haree, depois sira tenke bá hetan vasina hotu. Liuliu ba ita-nia asu sira tenke bá hetan vasina. Agora tanba asu mak sai hela problema ba ita. Ne'ebé ita atu rezolve ne'e loloos ne'e vasina ne'e alternativu ida, opsaun ida seluk. Mas para atu seguru liu ne'e, animál sira-ne'e ita tenke sulan ka kesi tiha, depois sira hetan vasina hotu. I depois agora, governu liuhusi Ministériu Agrikultura, iha hela vasina ne'e ho númeru ne'ebé mak sufisiente para ita bele fó, halo vasinasaun ba ita-nia asu sira. Antes ne'e, Diretór Apoiu Diagnóstiku Vidal de Jesus mós rekoñese estoke vasina vírus raiva iha Hospital Nasionál mamuk, nune'e parte INFPM kolabora ho UNDP no mós Organizasaun Mundiál Saúde hodi sosa vasina ne'e. Daudaun ne'e Timor-Leste rejista ona sidadaun na'in hitu mak mate tanba vírus raiva. No vítima sira-ne'e mai husi munisípiu Bobonaro, Covalima, Ermera no RAEOA. Teotonia Neto, GMN.